masa Prabowo presiden, Aceh merdeka. Nyoe neudeungoe lôn peugah fakta, beuh. Nyang phon Presiden Indonesia Soekarno. Soekarno watée nyan Indonesia mantong sukar. Karena nan Presiden Soekarno sukar, Teungku Sulaiman. Berarti nanggroe ban merdeka sukar. Yang kedua Soeharto. Soeharto dari nan Presiden Soeharto harta. Dari harta watée nyan lengser Soeharto dengan KKN, dengan harta, dengan korupsi. Dengan nyang keulhée Presiden Indonesia Habibie. Habibie dari nan Presiden Indonesia hak geubi lepasnya Timur Timur. Beuh, geupeuleueh Timur Timur, geubi referendum keu Timur Timur. Nyang keupeuet Presiden Indonesia Gus Dur. Gus Dur meunyoe tacok dari nan Presiden Gus Dur bagian dor ke dor, watée nyan prang di Aceh. Nyang keulimong Presiden Indonesia Megawati. Megawati meugah, meugah ithée Aceh sampai luwa nanggroe dipeuduek darurat militer di Indonesia. Nyang keunam Presiden Indonesia SBY. SBY selalu bencana ya, tsunami di Aceh, gempa di Jogja. Presiden Indonesia nyang keutujoh Jokowi, cok jaroe uneun jok jaroe wie, lagée baroesa lagée masalah bansos. Lheueh nyan dari nan presiden. Meunan Presiden Indonesia nyang kinoe Prabowo, nyoe neucok makna dari nan Prabowo untuk tanyoe Aceh. Prabowo prok-prok jaroe. Nyoe keuh nyoe masa nyoe katakan taprok-prok jaroe Teungku Sulaiman. Insya Allah Aceh merdeka Teungku Sulaiman. Amin, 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 ya rabbal alamin. Ya, Patai, Teungku Patai kiban kabar? Sehat, Allah beri sehat. Badung meunong baju dah. Minimnya kesadaran, sang minimnya kesadaran. Hana tabloe Aceh. Nyang hana sadar tok ureueng-ureueng nyang ban-ban lahé thon 2005 watèe geuh. 2005 yub. Ureueng chik jahit dum. Bahkan seuluruh jih tapeugah. Jih jinoe bak lôn buet sagai lé na. Pajan tajang buet. Nah, meunan ka beureutoh tambo. Otomatis na ieu ateueh tambo ka su lom tambo, rupa jih mantong. Meunyoe hana su tambo nyan, sampoe kiamat donya meunoe sabe. Bahkan malah jeuet keu meukab paleng rayeuk. Prang cumbok paleng rayeuk teujadi. Meunan nyoe padum leubeh nunggu. Leubeh kureueng lagèe mah. Assalamualaikum. Dan gape nunggu bak lôn adak jeuet. Jeuet meunan. Hai jroh nyang geupeugah lé Teungku Partai kan. Hai jinoe, hai nyoe sharing. Memang ureueng Aceh soe peugah hana sadar, meumandum Islam kan. Setiap ureueng nyang na agama berarti na kesadaran. Cuman nyang yo teumeunoe Teungku Partai. Ureueng geutanyoe nyang di gampông-gampông nyoe nyang taat beragama kan dihue lé ureueng-ureueng nyang politik kuto. Jadi terkesan hana kejadian sapeue di Aceh nyan, hana penjajah, hana penindasan, hana nyoe, hana jih. Gara-gara antri ya jok BLT, ya jok PKH, ya jok nyoe, ya jok jih. Lagèe baroesa ka gabung ngon pilkada kan. Jadi uroe nyoe ureueng Aceh nyan, masyarakat awam lah dah peugah, masyarakat umum. Jadi ka jeuet keu pilihan sulit bagi gobnyan. Geumeugabong ngon soe geubeurgabong, geupeugah jamaah ngon soe geupeugah jamaah. Jadi kon hana uroe nyoe situasi sulit bagi bansa Aceh, pulo menyangkut dengan krisis ekonomi nyan. Nyang ketika utang Indonesia cukup le, bayeue utang luar biasa. Ôn nyan, rab 90% kebutuhan pokok logistik Indonesia nyang dari luar, pulom lagèe obat-obatan lôn teupeue cit 100% kan, dari Cina dengan dari Itali bahan baku jih, bahan baku kesehatan. Jadi, soe peugah bansa Aceh hana sadar, tapi kesadaran bansa Aceh dikelola lé penjajah. Nyoe nyang cukup taseudih. Contoh lagèe pilkada baroesa. Oke lah, kategori 65% ureueng geujak bak TPS, 35% hana geujak. Walaupun ka sijuta leubeh golput, golongan putih lah. Tetapi nyan kan bagian daripada yang harus diperhitungkan oleh Indonesia, yang dianggap jih bahwa terjadi pilkada aman-aman, hana karu, nyoe jih nyan ka dianggap berhasil kan dalam indeks prestasi demokrasi. Jadi kesadaran bansa Aceh nyoe, bèk kesadaran bansa Aceh nyoe dikontrol lé gob. Kesadaran bansa Aceh beujeuet kontrol keudroe, beugeuteusoro geuh bahasa rasa jih. Ha, beuna, kira-kira pakiban nyoe, supaya tanyoe bèk lé diatu ka 79 thon nyoe meurana teungoh ngon awaknyan. Ngon huköm awaknyan, ngon bendera awaknyan, ngon péng awaknyan. Peue barang kapeue mantong teumé yub bumoe geutanyoe, ka peugah ata jih, ka keu lé ata geutanyoe. Lagée keujadian di Nagan. Na teuingat neuh watée meuteumé peue, watée giok nyan. Ya poh ureuëng inan. Kan kok teudih sampai maté ureuëng geutanyoe kan. Padahai nyan ata Tuhan, tapi ka geujok keu bansa Aceh nyang na di teumpat inan. Tapi peue peugah ureuëng nyoe? Nyan keunan imé bak kantô teuntra, bak kantô polisi ureuëng aneuk batée nyan padum ton. 4 ton. Ha, jadi ureuëng droe leubeh teupeue lah di situ di ureuëng nyoe meunan cit, meunan keujadian di Tangsi, Teungku Partai. Cit ata Allah bri. Rahmat geubri lé Allah. Méuh nyan lam krueng, geujak sawok nyan payah geujak lapor bak awak ipai. Ureuëng geutanyoe geujak cok lagée galian sie lah. Geujak cok tanoh, geujak cok anoe lam krueng. Meunyo hana sorong keu awak ipai ka hanjeuet mé. Peuhi ka nanggroe geutanyoe. Jameun hana ata nyan. Bibeuh geutanyoe. Nyan uroe nyoe rata-rata kan nyoe lakée meu'ah bak droeneuh. Hai gampông lôn di Trienggadeng. Kan? Tajak bak binéh panté. Ka ilakée péng, padahai urusan tanyoe tajak bak binéh laôt. Ka ilakée péng, ipeugah nyan kawasan peue ipeugah? Kawasan, alah, lôn ka tuwoe. Kawasan nyoe lah, peue kheun, arah pariwisata kheun, hana muphom lôn. Kutanyong soe yue lakée péng nyan? Kutanyong. Nyoe ata pemerintah ipeugah. Maka peudam dawai jih mi teupeue pita tagok yue kan. Tajok ju tanyoe ubé ék tajok, tangga ju seudeukah. Padahai, meunyoe ureuëng hana péng kan, amdeh jeuet geubloe boh-boh timon kan, atau u muda meusaboh ka geujok keu gob. Icok péng nyan pih hana teusoe-soe cok. Jadi uroe nyoe di Aceh nyan ka jeuet keu huköm rimba. Soe nyang na beudé jih berkuasa. Lawan dipoh. Jadi nyoe kan ka seudeh that tanyoe. Memang beutôi na keusadaran, tapi keusadaran nyan beubeutôi-beutôi keusadaran kolektif, keusadaran jamaah nyang menuju Aceh Merdeka. Bék keusadaran menuju keu partai lokal, partai nasional. Piléh gubernur nyan hana keumah, Teungku. Kiamat donya ureuëng Aceh timoh igoe-igoe manoe teutap ka jeuet keu kuli gob, ipeurintah lé gob, yue tapak gob. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah.